Klára spilna þessu fyrir hér. Og þessi endar í netinu! Með viðkomi ykkur vorra Sigurjónssoni mæntanlega. Fram komið yfir hér. Gegn stjórnunni. Sá illa af hverju mann endana líklega varða Orri Sigurjónsson sem að skorar hér fyrir Framara. Líkleri hér til að bæta við heldur en að stjórnumenn að jafna. Már. Þessi bolti flottu. Fred leggur hann út og Aron með skoti og þessi steinleikur í ondinu. Aron Jónsson. Fram 2, Stjarnan 0. Algjörlega velskuldað. Frábært mark. Já, Aroni. Lá í loftinu hér. Sjáum hér Már með innkastið inn á Thiago. Nei, inn á Fred afsækið sem hefur tíma rennur og brút. Og Aron með skotið. Bláhotnið. Það Ísak. Ísak komur inn á teginn núna. Rennur fyrir Guðmund Baldvin sem að með skot og hann skorar Guðmundur Baldvin Nökkarsson. Búin að minga munir þegar 8 mínútur eru eftir. Stóðsending frá Ísaki. Já, það líf eftir að þeir kom inn á strákanir Kjartan og Guðmundur. Vel skotið. Það skoppar einhvern inn í fjárhornið. Guðmundur Baldvin Nökkarsson. Búin að vera inn á í 4 mínútur.